Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n lǧemɛa, ass amenzu n décembre 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ mbeɛd acḥal ayakini ur d-nxeddem ara aṭas n direct. Ass-agi nuɣal-d, xaṭer akken teẓram, tella surtout yiwet n temlilit ara iṣeɛben s waṭas azekka di Wehran, gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Wehran. Nebɣa ad d-nawi awal fell-as, ad d-nawi tamezwarut isallen yeɛnan timlilit-akini, u ad d-nawi kra les commentaires diɣenni, d acu-tt lḥala-akini i tekcem la JSK. Tamezwarut, timlilit n Lmuludya n Wehran akked la JSK ad d-tili donc deg unnar n Ḥmed Zabana di Wehran, ilmend n wass wis 8 n Tirɣuɣa. Timlilit ara d-yilin ɣef 6 n tmeddit d asawen, d timlilit ara yesselḥu umfarag ṣaḥrawi, ad t-id-iɛiwnen Buxatem akked Ben Buric, le quatrième arbitre d Ṣahwaǧ. Donc, d wikini i d les arbitres, donc imfaragen. Donc, d timlilit ara iṣeɛben, akka wen-id-nniɣ, tarbaɛt n la JSK terza iḍelli i tewweḍ ar dihina ɣer Wehran akken ad theggi. Ass-agi texdem un entraînement, bien sûr, dihina deg unnar anda ara turar. Ur d-yeffiɣ ara kra menɣir quelques images, les entraînements, ulac les déclarations d'avant-match, ulac acu i d-yellan menɣir, akken teẓram, ayen akk iɣur ttarran imsebɣiyen n la JSK, ttrajun ma ad terbeḥ la JSK, ma ad d-tawi un bon résultat dihina, neɣ xaṭi. Donc, timlilit n wass wis 8, Tirɣuɣa, ass-akini llant-d tlata temliliyin, CSC akked l'USM Xencla, tfuk temlilit s rrbeḥ n CSC s sin yiswiyen ɣer ulac. Lbeyyeḍ nettat terbeḥ Lparadu yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya n Lezzayer i karṭunin i tikkelt nniḍen, résultat s rebɛa yiswiyen zdat n Magra. 4 à 0. D ayen yeǧǧan tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer attan di tqacuct Tirɣuɣa s 21 tneqqiḍin. Donc, voilà, d tarbaɛt ileḥḥun akken iwata. Ad d-nesken dɣa le classement amek-it akkagi tura, Lmuludya n Lezzayer, akka tt-id-tettwalim, di tqacuct, 21 tneqqiḍin, donc, tettabaɛ-itt-id Paradou s 14 tneqqiḍin, Lbeyyeḍ s 14 tneqqiḍin, CRB deg umkan wis rebɛa s 12 tneqqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Magra, yexṣren ass-agi zdat Lmuludya n Lezzayer, tesɛa 11 tneqqiḍin quand même. D acu, turar tmanya temliliyin. La JS Saoura, 11 tneqqiḍin, mazal azekka ad turar nettat akked Sṭif. CS Constantine, donc, attan tuli-d ɣer umkan wis sebɛa, s 10 tneqqiḍin. Lmuludya n Wehran, bien sûr, mbeɛd, neɣ Cclef, akka tettwalim, dihina deg umkan wis tmanya s 10 tneqqiḍin. Ma d la JSK, akka tettwalim di le classement akini, attan deg umkan wis 12, tmanya tneqqiḍin, deffir l'USM Xencla, l'US Biskra akked l'Entente n Sṭif. D acu kan, attan zdat l'USMA, yesɛan snat temliliyin n leɛḍil, yiwet, bien sûr, tesɛa-tt déjà uqbel, ad ternu timlilit uzekka. Umbeɛd Lmuludya n Wehran, setta tneqqiḍin, donc tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. l'US Souf, rebɛa tneqqiḍin, sebɛa, donc turar sebɛa temliliyin. L'ES Ben Aknoun, nettat, jusqu'à présent, ḥaca snat tneqqiḍin, malheureusement, pour le club Ben Aknoun, i d-yulin aseggas-akini ɣer, bac ad d-yaki i tilɣuɣa. Voilà. Donc, voilà d acu ad d-nini. Ma nexẓer kan Lmuludya n Wehran i d wara turar la JSK azekka. Timliliyin-ines, timliliyin, ad d-nini mi tebda la première journée jusqu'à la dernière journée, tamezwarut, ad d-nini kan timlilit-ines taneggarut terbeḥ-itt zdat n Xancla, yiwen yiswi ɣer ulac. Tin uqbel texṣer-itt zdat n Paradou à l'extérieur, donc mačči deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Texdem deg unnar-is match nul nettat akked Magra, ulac ar ulac. Texdem match nul di Souf, zdat l'US Souf, donc i Wergla, ulac ar ulac. Texdem match nul nettat akked la JS Saoura, yiwen yiswi ɣer wayeḍ di Wehran, u texṣer-d di Cclef sin yiswiyen ɣer ulac zdat, donc, Cclef, l'ASO Cclef. Voilà, Lmuludya tesɛa un match en retard contre l'USMA. Tesɛa un seul match en retard, u tesɛa timlilit akini n la JSK, bien sûr. Tura akka tesɛa setta tneqqiḍin, setta tneqqiḍin, turar, donc terbeḥ yiwet temlilit, texdem tlata les matchs nuls, texṣer snat temliliyin. Tewwi-d sin yiswiyen, u wwin-as-id rebɛa yiswiyen. Voilà lḥala n terbaɛt n Lmuludya n Wehran, yesɛan ula d nettat iɣeblan akkagi, amek i s-qqaren, tedrimt, le transfert, umbeɛd tekcem-d tkebbanit nniḍen bac ad tseṭṭef, attan mazal-itt ula d nettat tesɛa iɣeblan. D acu ara d-nini? Awi-d ukan ma yella la JSK ad tprofiti di lweḍɛiyya-yakini. Ttwaliɣ Saɛid Yadaddan ikcem-d yid-neɣ. Azul a Saɛid. Akka d-nniɣ, j'espère seulement que la JSK fera un bon résultat à Oran. Bien sûr, on l'espère merra, mais gar ayen nettmenni d wayen ad d-yeḍrun, ur neẓri ara, bien sûr, nettmenni, bien sûr, ad d-tawi un bon résultat la JSK azekka. D acu ara d-iniɣ, ulac, ur d-yeffiɣ ara kra n déclaration, même l'entraîneur ɣef temlilit akini amek ara tt-qablen, ur t-nwala ara i la page officielle, nwala kan wwḍen xeddmen les entraînements dihin deg unnar n Ḥmed Zabana di Wehran. Akka teẓram, Wehran tura tesɛa sin les stades, sin inurar, yiwen Ḥmed Zabana, wayeḍ stade Miloud Hadfi. Miloud Hadfi, win ur t-yessinen ara, c'est un grand joueur exceptionnel n Wehran, Lmuludya n Wehran, donc semman-t ɣef yisem-is unnar ajdid n Wehran. Voilà. Donc, d acu ara d-nini, bien sûr, tura, le problème, ma yella terbeḥ la JSK, ça va, ad yuɣal usnuffes ɣer les supporters, wid yettkritikин la direction, surtout ɣef les recrutements, gar-asen amezwaru yettkritikин s waṭas di les réseaux sociaux, d le manager général, Brahim Zafour, d netta, qqaren-ak d netta i ixedmen, i d-yewwin les recrutements. Ad d-nesmekti kan, la JSK trekruti-d ma drus 13 yemyuraren i lmerkaṭu-yakini unebdu. Malheureusement, ulac, ur d-fkin ara kra akka issi ad tuqem la JSK, issi imferrǧen-is ad ferḥen yes. Imi ar tura tesɛa sebɛa tneqqiḍin, turar sebɛa temliliyin, terbeḥ snat temliliyin, texdem deux matchs nuls, u texṣer tlata temliliyin. Voilà. Tewwi-d rebɛa yiswiyen deg mi tebda tilɣuɣa. Wwin-as-id xemsa yiswiyen. Donc, c'est un bilan négatif, yeɛni lḥaqiqa, négatif, acuɣef gar wid i terbeḥ d wid i texṣer, d wid i texṣer s aṭas. Deux matchs gagnés, trois matchs perdus, deux matchs nuls. Donc, c'est un bilan négatif, ur yezmir ara yiwen ad t-yeffer. Tura ma terbeḥ azekka, ad yuɣal l'espoir, mulac, ça va être diɣenni un vrai problème. Am akken ad nuɣal ɣer wayen i nɛac, i nwala di la JSK ilindi, ad tebdu ad teṭṭebbiɛ bac ad d-terra iman-is ar le milieu, le milieu déjà, ma teqqel-d ar le milieu, c'est beaucoup. Donc, ma yella azekka texṣer la JSK, ça va être vraiment très dur. Ur neẓri ara, umbeɛd, est-ce que ad beddlen imyuraren, est-ce que ad beddlen, amek i s-qqaren, imḍebbren, wa ara ixellṣen, wa ur yettxelliṣen ara. Nsell ɛla kulli ḥal, sa question réglée i tmurt n Lezzayer, acḥal d yiwen ticki ixdem lɣelṭa, normalement, un échec, un échec, imi ara k-yini yiwen j'assume, j'assume, ça veut dire ilaq ad ixelleṣ. C'est comme ça, nekkni nefhem taṛumit akkagi. Ma ak-yini nekk i xedmeɣ lɣelṭa-yagi, d nekk i tt-ixedmen, j'assume. J'assume, ça veut dire d nekk ara ixellṣen. C'est comme ça. Nekkni, malheureusement, di Lezzayer, aṭas lɛebad ad xeṣren, ad uqmen, ad awin lḥaǧa, ad awin une entreprise neɣ kac ḥaǧa ɣer l'échec, ad k-yini j'assume, mais yyaɣ kkes-iyi, yyaɣ ḥerrek-iyi. Donc, malheureusement, c'est ça. Normalement, pour faciliter les choses, ticki yiwen ur yexdim ara lxedma-s akken yeṣfan, tura nniya, ɛla kulli ḥal, mu yexdim ara yiwen, amek ara teẓreḍ ma ad yeɣleḍ neɣ ur yeɣleḍ ara? Mais normalement, mi ara d-yini yiwen j'assume, il faut assumer, ça veut dire, ilaq ad tjebdeḍ iman-ik, ɛla kulli ḥal. Di la JSK twalam, Mennad, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, xas rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara pour le moment, ur d-tessufeɣ ara kra la JSK ɣef le départ-ines. Normalement, ilaq ad t-id-inin, ad d-inin ma iruḥ neɣ yeqqim. Ur qqaren ara kan ad teqqim akka, xedmen-d un communiqué vague, c'est vrai, c'est une réaction ar wayen i d-yellan, mais ilaq ad d-inin. Ma tella une décision, ma yella Mennad il a démissionné, il faut le dire. U diɣenni, s'il y a win ara t-iremplasin, ilaq ad d-inin amek ara t-remplasin diɣenni. Axaṭer nekkini ma tecfam, asmi tbeddel la direction complètement, nniɣ-awen-id, akken ttwaliɣ les premiers i d-issawḍen akkit à la tête la JSK, nniɣ-awen, icba-d Rebbi, c'est à la traditionnelle, akken tḍerru i tmurt n Lezzayer, c'est pas à la recherche de compétences. Nekkni ɣur-neɣ flan, awi-d flan, sur conseil n flan, newwi-d flan, placé flan, txedmeḍ flan, tettruḥ mbeɛd par affinité. Ayakini ur yessaẓay ara ar zdat. Wwiɣ-d l'exemple la FAF, teḍra-d uniquement yiwen ubrid i ttwalaɣ, wa tt-id-ɛiwdeɣ asmi yella Caraf Ddin Ɛmara, ɣef le DTN, le poste de DTN, xedmen-d un appel à candidature. Appel à candidature. Umbeɛd dinna kul yiwen ad iruḥ ad idafeɛ, ad s-yini d acu ay zemreɣ ad xedmeɣ, d acu yesɛan les diplômes, ma yesɛa kra les diplômes. Llan kra ttaṭṭafen des postes ur sɛan ara même pas les diplômes imecṭaḥ bac ad ṭṭfen les responsabilités am tidak-nni. Un peu partout, hein, mačči ur d-qqareɣ ara takini pour la JSK, c'est pour tous les clubs, hein. Il y a des gens, ils occupent des postes, semman-as akka, wa d manager, wa d directeur technique, wa d zzmer, wa d zzeɛter, mais en matière en matière de compétences prouvées par des diplômes, par des formations bien claires, ulac. Donc, asmi yella la FAF, Crafeddin Ɛmara, ixdem-d akkagi un appel à candidature. Umbeɛd widak dinna, wid yesɛan les compétences nécessaires, ad awin dossier-wat-nsen, ad ten-fken, ad yili un entretien, s'il faut un examen écrit, plus setbeɛ-as un entretien oral avec une commission, akka i d-ttawin les compétences. Mačči awi-d flan, ah, winna wellah d lɛali, mbeɛd ad d-yaweḍ ad tt-yessegrireb. Donc, c'est ça. Ilaq leḥwayeǧ ad leḥḥunt akkagi, ama d lebɣi, pour chaque poste akka d'importance, il faut un appel à candidature. Mbeɛd ad ruḥen ad walin aniwi. Mačči kan, bon, ttawin-d les CV, mais rien n'est annoncé. Même les joueurs ttawin-d des CV, flan, flan, ar Sṭif, ar Wehran, ar winnat, mais ur t-id-sannonsin ara, ur d-qqaren ara anwa i d-ixedmen, anwa i d-iṭelben bac ad yexdem. Normalement, bac ad tbeddel, ilaq akkagi. U diɣen, pour tout recrutement, ilaq c'est une commission. Ticki akken yiwen neɣ sin ad d-isrekrutin, ama d les joueurs, ama d les responsables yellan i l'organigramme n l'entreprise neɣ le club, ilaq c'est une commission qui va recruter. Xaṭer mulac ad truḥ leḥbab akka. Tfehmem amek? Donc, malheureusement, mbeɛd, c'est l'échec. C'est l'échec, parce que ticki ara truḥ s lmeɛrifa, ça ne garantit pas. Ça peut faire fonctionner. Ça peut faire fonctionner, mais c'est pas la gestion moderne, tinna. C'est une gestion personnelle. Ilaq imdanen, les sociétés surtout, une société performante, tin ay yettqelliben les compétences. Les compétences avec appel à candidature, avec examen du CV-ines, avec la présentation, ad d-yehder d acu ara txedmeḍ, amek ara txedmeḍ, et cetera. Normalement, c'est comme ça ara leḥḥunt tlufa. Mais pour le moment, akkagi, donc tura, umbeɛd tamsalt les entraîneurs. Tura, Almeida, ma yella azekka ur texdim ara un bon résultat la JSK, ad ḍewren diɣen Almeida ziɣ diri-t, et cetera, et cetera. On peut pas juger un entraîneur au bout d'un mois. Eh oui, tura ma d netta i ixedmen la préparation-nni n Tunes akked Tikjda armi d ass-akini, amer d netta, ur niniɣ ma azekka les mauvais résultats, il vaut mieux ad iruḥ. C'est comme ça. Mais netta yewweḍ-d melmi d-yewweḍ, c'est pas logique. Umbeɛd win ara d-awin diɣenni, ad yexdem la même chose. Parce que c'est trop rapide. Tura tebda la compétition, il vaut mieux ad testabiliser temsalt. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Tura, ayen nniḍen ad t-nwali azekka, timlilit akka wen-nniɣ ad d-tili ɣef 6 tmeddit, ad d-tɛeddi temlilit i TV6, comme la dernière fois. Normalement, hein, normalement, jusqu'à preuve du contraire, voilà d acu i nezmer ad d-yili azekka, ad d-ilint tlata temliliyin, Cclef akked l'US Suf, la JS Saoura akked l'Entente Sṭif, Lmuludya Wehran akked la JS Kabylie. D tigi timliliyin ara d-yilin azekka. Azekka diɣenni ad d-tili, ad turar terbaɛt n Buxbu. Donc, terbaɛt n Buxbu i d-yuɣalen ɣur-s, donc, usleɣmay Murad Karouf. Azekka ad turar terbaɛt n Buxbu, attan deg umkan wis sin di tilɣuɣa, la Ligue 2, donc l'Est, donc le groupe Est, C'est la septième journée. Azekka ad turar di Wergla ɣef ssaɛtin uzal. Donc, voilà, nettmenni-as i terbaɛt n Uqbu bac ad d-tawi un bon résultat dihina. Umbeɛd tella la Coupe d'Algérie, yella-d le tirage au sort, nutni ad uraren quatrième tour le 12 décembre, Aqbu contre la JS Bordj Mnayel. Le cinquième tour, ma terbeḥ terbaɛt n Uqbu neɣ JS Bordj Mnayel, tin irebḥen deg-sent ad turar nettat d tin ara irebḥen le match Lḥerrac contre Lqebba, ass n 16 décembre. Voilà, donc, grosso modo, d acu i d-ḥawceɣ en matière sportive. Nniɣ-awen-id, hedreɣ-awen-id les entraîneurs la dernière fois, ur d-bdireɣ ara, xas cekkreɣ-d, xedmeɣ un direct sur TikTok, umbeɛd partagiɣ-awen-t-id akini. Hedreɣ-d ɣef yiwen usleɣmay, nniɣ-d amer lebɣi, ma yella iruḥ tikkelt akini Almeida, donc iruḥ, il faut peut-être ad fekkren i kra isleɣmayen yettwassnen diɣen iḥemmlen la JSK. Bien sûr, gar-asen yella Fergani, yella wiyaḍ nniḍen, même les dirigeants diɣen, zemren ad d-ruḥen ad ɛiwnen tarbaɛt la JSK, pourquoi pas. Ssnen l'esprit JSK, c'est les champions de la JSK. Donc, ur ilaq ara kan Mennad, il faut pas trop, amer lebɣi, ur t-ttforṣin ara, quand même. C'est quelqu'un yessnen d acu i d lqima n la JSK. Akken yebɣu yili lḥal, balak tura ma iɣelṭ kra n leḥwayeǧ, il faut attirer son attention bac ur tɣelṭ ara. Mais akkagi, c'est mauvais. C'est un mauvais signal diɣen i yimyuraren iqdimen n terbaɛt n la JSK. Ad s-ixẓer Mennad amek i s-teḍra. Donc, azekka ad ten-teḥwiǧeḍ, ad s-tiniḍ ruḥ wwet-d, ad k-inin non. Allah, Mennad twalaḍ amek i s-xedmen. C'est ça le problème. Il faut ad ttxezziren, ad ttpezin, mačči kan akka à la va-vite, xas yedémissionne, ad rju, aya qqim-d, qqim-d ad nehder. Ad nehder, tura nwali ayen i tɣelṭeḍ, ilaq ad tfasiḍ. C'est comme ça. Y compris Zafour, diɣen la même chose. Ayen i yeɣleḍ, ma yeɣleḍ aṭas, ma yeɣleḍ aṭas, rbeḥ. Ad txellṣeḍ aṭas. Ma tɣelṭeḍ ciṭuḥ, ad txellṣeḍ ciṭuḥ. C'est comme ça, mais mačči dɣa ḍegger kan. Surtout les anciens joueurs. C'est comme ça. Gar nniɣ-awen, gar wid, nekkini personnellement, acḥal d abrid i t-id-nniɣ, yella yiwen usleɣmay yexdem i l'Afrique surtout, yettwassen i l'Afrique, tura yettɛici l'Allemagne normalement, yella i Soudan, wakini d Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek. Pourquoi pas ur s-ttpropozin ara ad iruḥ, surtout iḥemmel la JSK. Yekka-d yid-neɣ acḥal d abrid, poziɣ-as la question, nniɣ-as est-ce que zemreɣ ad t-ɛiwneɣ? Yenna-d ad ɛiwneɣ, il était prêt, ma kac surtout teswiɛt-nni, il était prêt ad yexdem pratiquement le maximum, c'est-à-dire ur icerreḍ ara ccerṭ ameqqran, ihḍer-d yid-neɣ u kullec. Donc, ma lebɣi, syen tiɣri, bac akken ad iruḥ d netta ad iqabel, pourquoi pas. Pourquoi pas? Puisque ttawin-d wiyiḍ sya u sya, finalement, netta au moins yessen taqbaylit amek ara yehder, yessen taqbaylit, yessen taɛrabt, yessen tarumit, yessen lalmanit, parce que iɛac i l'Allemagne. Donc, c'est un plaidoyer, ur t-ssineɣ ara, yeɛni, personnellement, akkagi, bac ad as-tinim qerbeɣ ɣur-s neɣ kac ḥaǧa, men ɣir akka, à travers le direct akken nxeddem, yessawal-d, yefka azal i l'émission akken-nneɣ, iwala nettawi-d ayen d-nettawi, et c'est l'occasion pour lui bac ad d-yini ula d netta iḥemmel la JSK, amer lebɣi ad rren imḍebbren n la JSK, ad rren ddehn-nsen, ad hedren yid-s, on ne sait jamais. Une précision kan bac mi ara yiwen ad yebdu ad ixeddem leḥsabat-nneɣ, imi d-hedreɣ fell-as, acḥal akkin ur d-issawel, ur s-ssawleɣ. La dernière fois i t-walaɣ, walaɣ-t iruḥ-d ar dakin yeḥḍer match, iɛedda-d di télévision, steqsan-t pendant le match, yehder-d, mais ur t-id-mlaleɣ ara, ur t-id-mlileɣ ara. Mais tella yiwet lḥaǧa, le passé-ines, d acu yexdem i l'Afrique, à gauche, à droite, des sélections nationales, akka am Sudan, d netta i sen-yeṭṭfen la formation, ixeddem-asen la formation i Sudan, uqbel ad tekker lgirra-yakini, akken teẓram, gar deux parties dihna di Sudan, umbeɛd, bien sûr, ur yezmir ara ad ikemmel akkenni. Donc, c'est l'occasion, balak ad as-ɣren, ma ulac akk ad iruḥ ad iɛiwen. Ma ulac akk ad iruḥ comme adjoint, puisque sɛan un problème, apparemment, d'adjoint, d akken i deg unat, ma ad yeqbel. Normalement, ma iḥemmel la JSK, ad yeqbel. Voilà, ad s-ɣren, ad d-iruḥ. Umbeɛd, il peut devenir le principal. Lmuhim, il peut apporter quelque chose. Il faut lui donner l'occasion. D mmi-s n At Wasif, normalement, ma ur ɣelṭeɣ ara. Voilà, d aya kan, ar dakini, barakat, nɛawen ur ssineɣ ara, ur yi-d-yehdir, ur s-hdireɣ, il n'y a rien gar-aneɣ. Mais nniɣ-t-id akkagi, c'est une occasion, peut-être, c'est qu'ara d-yawin lxir ar zdat. Voilà, d nniya i yesserbaḥen. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, ayen yeɛnan le football. Ad uɣaleɣ kan, ḥadret di Montréal, ḥadret ad tettum atmaten-nneɣ yellan di Montréal, ur tettut ara azekka, normalement, surfet-iyi ad d-refdeɣ kan tiwriqin-nni. Azekka, normalement, i le théâtre Le Château, théâtre Le Château de Montréal, ad yecnu Ɛebbas At Rzin. Ɛebbas At Rzin, netta akked Célia Ould Muḥend, d tanaẓurt nniḍen, melmi i d-ufrar, akked Nurkan, ad cnun yid-s, donc, ad cnun di le théâtre Le Château. C'est l'occasion ad truḥem ad twalim Ɛebbas At Rzin, ccna-ines yesmektay-d Crif Xeddam. Ma tḥemmlem la musique classique n Crif Xeddam, c'est pratiquement la même chose, netta, donc, Ɛebbas At Rzin, c'est l'occasion ad twalim. Syinna ad iruḥ ɣer Fransa, ad yuɣal ɣer Fransa, anda ad yecnu ass n 8 décembre di le Café des Sports di Saint-Denis, ad d-tili une soirée kabyle dinna diɣenni, ḥadret ad traṭim di Lpari. Ɛebbas At Rzin d argaz lɛali, yettɣenni les principes, yettɣenni ccna icebḥen, ccna n teqbaylit n ṣṣeḥ. Umbeɛd syinna ad yecnu diɣenni ass n 9 décembre au 404 de Flandre, dima di Paris. C'est l'occasion, donc, ad teẓrem, donc, voilà, azekka, tettut ara kan azekka di Montréal, atan i théâtre Le Château, Ɛebbas At Rzin. Ass n 3 décembre akini, yiwen unaẓur diɣenni yecnan, icennun ccna icebḥen, ccna sentimental, sentimental u social diɣenni, icennun ɣef udrar, adrar-iw, adrar-iw, pratiquement, c'est une description d'un village kabyle. Amek yella zik, amek i ttɛicen yimdanen zik, taɣect-nni, elle est magnifique, hein. Yeɛni, ma twaliḍ isefra-nni-ines, ad twaliḍ amek i tt-id-yewwi, yefka-d ismawen, leḥwayeǧ ara yeqqimen ar zdat. Taɣect-nni, elle protège pratiquement ismawen, imekwan, leḥwayeǧ yellan, kullec ayen yeɛnan akk ar wexxam n teqbaylit, vraiment, elle est magnifique, taɣect-nni, adrar-iw, adrar-iw, taran, taran. ḥemmleɣ-tt s waṭas. Donc Lexḍer Sennan netta diɣenni ad yecnu di Cabaret Sauvage. Donc 30 iseggasen ayakini n ccna, u mačči weḥd-s ara yecnu, axaṭer llan yimdukal-is diɣenni, inaẓuren nniḍen ad d-ruḥen ad s-rren tajmilt. Neḍmeɛ ad d-ruḥen s waṭas, d lɛali ma tettwalim di Fransa les chanteurs n tmura n Fransa neɣ n Marikan neɣ ticki sɛan yiwen, ilaq ad s-xedmen un hommage, ttruḥun-d akk, ils ne regardent pas la dépense akken qqaren. Donc voilà, ttruḥun-d, c'est l'occasion ad d-ruḥen ad t-ẓren, quel que soit le style-ines, ilaq ad bedden ad t-ɛiwnen. Voilà. Donc voilà, Lexḍer Sennan, donc le 3 décembre akini, le Cabaret Sauvage, ruḥet ad tt-id-twalim, ma mazal imekwan. Xaṭer tura, imahat toutes les places ont été réservées. Umbeɛd tteddun-d, bien sûr, tmeɣriwin n Yennayer de 1974, tidak ad d-nuɣal ɣur-sent ar zdat, bien sûr, melmi i nweɛɛa ad d-nejmeɛ akkit d acu les programmes i d-itteddun, gar-asen Lewnis Ayt Mengellat ara yecnun di La Coupole ass n 12 Yennayer 2024. C'est l'occasion i tura tzemrem ad tréservim imekwan-nwen bac akken ad tḥeḍrem le gala-yakini n Lewnis Ayt Mengellat. Lewnis Ayt Mengellat, c'est une icône, bien sûr, d azamul n ccna n tmurt n Leqbayel, et cetera, et cetera. Voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk wid i d-iqqimen akka yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.